Чи тӑрӑшуллисене чыс та мухтав. Паян Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче хӗллехи спорт тӗсӗсенче палӑрнӑ спортсменсене чысларӗҫ. Вӗсем вара ҫулла ӑсталӑхне туптама ӑҫта каяссине каласа кӑтартрӗҫ. Хӗллехи тапхӑрта чӑваш спортсменӗсем Раҫҫей ушкӑнӗнче спортӑн тӑватӑ тӗсӗнче тупӑшрӗҫ. Биатлон енӗпе Татьяна Акимова тата фристайлри слоупстайл тӗсӗнче Лана Прусакова пӗрремӗш хут Чӑваш Ен чысне хӗллехи Олимп вӑййисенче Кӑнтӑр Корейӑра хӳтӗлерӗҫ. Лана унта 14-мӗш вырӑн йышӑнчӗ. Тӗнче кубокӗн тапхӑрӗсенче вара икӗ хут кӗмӗл медаль ҫӗнсе илчӗ хӗр. Татьянӑн чи лайӑх кӑтартӑвӗ хӗрарӑмсен уйрӑм чупӑвӗнче 15-мӗш тухрӗ вӑл. Ушкӑнпа вара Олимп вӑййисенче Раҫҫей атлечӗсем тӑххӑрмӗш пулчӗҫ. Чӑваш спорчӗн ҫӑлтӑрӗсене республика Пуҫлӑхӗн ятӗнчен Тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Унсӑр пуҫне Татьяна Акимова Чӑваш Енри чи ӑнӑҫлӑ кӑтарту тунӑ спортсмен ята тивӗҫрӗ. Халӗ кӑштах каннӑ хыҫҫӑн спортсменсем ҫитес сезона хатӗрленме тухса каяҫҫӗ. Хальлӗхе пирӗн тренировкӑсем нумаях мар. Ҫитес хатӗрлев ҫулла Яппун ҫӗршывӗнче тата Швейцарире иртет. Унтан ҫурла уйӑхӗнче Ҫӗнӗ Зеландире ӑмӑртӑпӑр. Йӗлтӗрпе чупакан Кристина Кускова вара Чӑваш Енри спорт резервӗн чи лайӑх спортсменӗ пулса тӑчӗ. Хӗр пӗрремӗш ҫул ҫӗршыв ушкӑнӗнче ӑмӑртать. Ҫамрӑк спортсменсен Раҫҫей первенствинче вӑл иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Швейцарире тӗнче ӑмӑртӑвӗнче хутшӑннӑ. Ҫак тӗсрех Анастасия Гришина Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ ята тивӗҫрӗ. Вӑл Мурманск хулинче Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче икӗ сехет те 12 минутра 50 ҫухрӑм парӑнтарнӑ. Раҫҫей спорт мастерӗ тивӗҫне илес тесе эпӗ нумай тренироваться тунӑ. Мана тренер пулӑшнӑ. Ман тренер Герасимов Юрий Филиппович ятлӑ. Эпир унпа ҫак соревновани валли хатӗрленнӗ. Ӑмӑртусенче хутшӑннӑ пур спортсмена та правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин саламларӗ. Кӑҫал биатлон центрне туса пӗтерсе уҫма шантарчӗ вӑл. Республикӑри спорт министрӗ Сергей Шелтуков тӗнчери спорт ҫӑмӑл мар лару-тӑрура пулнӑ май кашни ҫӗнсе илнӗ награда хаклӑ пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Борис Андреев.